Паян чӑваш киноне пуҫараканӗн Яким Максимов-Кошкинскин ҫуралнӑ кунӗ. Вун-вун ҫул иртнӗ пулин те хальхи кино ӑстасемшӗн те унӑн ӗҫӗсем тӗслӗх вырӑнӗнче. Иоаким Максимов-Кошкинский 1893 ҫулта Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑна Кушкинче ҫуралнӑ. Вӗреннӗ вӑхӑтра Хусанти драмӑпа опера театрӗнче художник-декоратор, актер пулса ӗҫленӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче куҫса ҫӳрекен чӑваш театрне йӗркелекеннисенчен пӗри пулнӑ. 1925-31 ҫулсенче вара Чӑваш кино киностуди илемлӗх ертӳҫи, режиссерӗ, сценарисчӗ пулнӑ. Чӑваш академи драма театрӗнче актер тата илемлӗх ертӳҫи пулса вӑй хунӑ. Вӑл тӑрӑшнипе иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче ҫичӗ илемлӗ картина тата чылай документлӑ фильм ӳкернӗ. Шел, нумайӑшӗ хальхи вӑхӑтчен упранман. Халӗ чӑваш кино еткерлӗхне электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ упрать. Максимов-Кошкинский ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайиччен чӑваш халӑхӗ ыттисем хушшинче хӑйне евӗрлӗхпе, пуян культурӑпа палӑрса тӑтӑр тесе тӑрӑшнӑ.